Velkomin aftur í föstudagsþáttinn. Við ætlum aðeins að líta á orkudrykkjaneyslu ungmenna hér á Akureyri og til mín komin Guðmundur, forvarnar og félagsráðgjafi og Sandra, hjúkrunarfræðingur, velkomin. Takk fyrir. Takk. Þið hefði aðeins verið að kynna ykkur þessi mál og staðan ekkit alltaf góð, sérstaklega hérna á Akureyri. Getur aðeins frætt okkur, kannski Guðmundur, þessa rannsókn? Já, rannsókn greining hefur lagt fyrir könnun meðal ungmenna á Íslandi, 8.-9. bekk núna í 20 ár. Mm. Og núna var nýlega kom út nýja niðurstöður sem við fengum í haust og þar var meðal annars verið að skoða orkudrykkjaneyslu og neyslu koffíndrykkja eins og kóladrykkja. Mm. Og þar kom í ljós að akureysk ungmenni sem voru 10. bekk á síðasta ári helmingu þeirra drakk orkudrykk eða kóladrykk daglega og meðan að landsmeðaltalið var í kringum 13%. Vá, wow. Það þannig, dálítið munur. Já, mjög mikill munur. Já. Og höfum við einhverjar skýringar á þessu? Nei. Það þurfum við að fara að leita þeim núna? Núna þurfum við bara, ég myndilega bara vilja kalla þetta frekar rannsókn og athuga þetta mál aðeins frekar, bæði hvernig orkudrykkjaneysla hefur aukist meðal ungmenna og meðal fullorðins fólks. Ja. Og kannski við fór fullar og fólks líka. Já. Því að náttúrulega það læra börnin sem fyrir þeim haft, þannig að kannski eru við ekki nógu góða fyrirmyndir, hennilega fóreldrarnir. Já. Það verið partur af þessu. Ég held að það sé stór partur. Já. Að bæði fóreldrar og kennarar og íþróttamenn og þjálfarar eru að drekka orkudrykki. Já. Þú hefur verið í grunnskólum sem skólahjúkrunarfræðingur, ekki satt? Jú. Og ert búin að vera að skoða svona ýmis mál þar. Og þetta snertir svona það sem þú ert að fjalla Varstu ekki líka í námi, varstu ekki að segja mér það, í framhaldsnámi? Jú, ég í sérnámi í heilsugæslu hjúkrun og þetta hefur verið svona, ég hef notað þetta aðeins í verkefni og svona, þegar þetta vakti áhuga minn þegar ég var í skóla hjúkrun 2016-2017. Það er náttúrulega, hefur verið mikil sprenging síðan þá, en ég sá alveg nokkra nemendur vera að drekka þetta og grunaði að þetta yrði næsta vandamál hjá okkur. Sem og, kemur svo að daginn. Já, þannig að ég ákvaði að nota eitt af verkefnum mínum í náminu að fræða skólahjúkrunarfræðinga bara þetta nýja vandamál. Já, já. Og þannig að þetta er svo kannski, ef það er það kannski skólahjúkrunarfræðingarnir sem geta gripið inn í og kennarar og foreldrar, þetta er náttúrulega alltaf margir sem þurfa kannski að gripa inn í núna. Já, og líka örugglega í íþróttafélögunum að vera með fyrirlestur kannski fyrir sína iðkendur. Já, því að íþróttadrykkur, þið hafið alveg heyrt því fleikt að þetta sé einhver íþróttadrykkur, svona orkudrykkur. Já, þetta er náttúrulega auglýst sem slíkur. Já, og að þú náir frábærum árangri og þambar svo mikið af þessum og þessum drykk. Já, þetta er svona hversu gott þetta er fyrir æfingar og svona, þetta er allt auglýsingin. En hvað er það í þessu sem að við viljum helst ekki að krakkarnir okkar sé að drekka? Er það er koffein og svo er eitthvað meira, það ekki? Já, það eru fleiri virk efni í orkudrykkjum sem að þannig að kannski fullorðið fólk ber þetta saman við kaffi og telur þá að það sé bara allt í lagi út í ég var að drekka kaffi þegar ég var unglingur. Og... Þetta er bara sveitt kaffibóli. Já, en það er ekki alveg þannig. Það eru fleiri virk efni sem að gera þið örari. Já. Þannig að þetta verður meiri áhrif heldur en kaffibolli. Já. Og þetta er alveg að hafa áhrif á svefnin líka, ekki satt? Jú, þetta er náttúrulega, það er mjög mikið koffín í hverjum drykk. Mm. Og náttúrulega áhrif koffíns verka á miðtaugakerfið, þannig að þetta heldur manni vakandi. Mm. Já, það var ein líka niðurstaðan ekki að akureysk ungmenni sofa hvað, minna en aðrir? Já, bara ungmenni á Íslandi sofa minna en aðrir. Já, það er þannig. Og akureysk ungmenni eru bara þar með talin. Já, já, já. Og við erum að sjá leiðilega tölur allt upp í 25% ungmenna eru aðeins að sofa 6-7 tíma, sem er alltaf lítið. Mm. Og voru fleiri svona niðurstöðu sem að við þurfum að hafa áhyggjur af í þessari rannsókn? Var ekki eitthvað meira þarna? Við skoruðum svolítið illa á hans sem marga þætti. Þetta er kannski mest búið að vera í fréttunum, orkudrykkjanotkunin og svefnið sem er kannski búið að taka svolítið mikið á. Og svo erum við búin að, svo vorum við að skoða til dæmis samveru með foreldrum sem er líka mjög mikilvæg þáttur í foreldrum. Og það hefur aðeins farið niður á við síðan á síðustu könnun. Mm. Akureyri er bara svipuð róli og landsmeðaltalið og það er að sem þýðir raun og við erum aðeins að slaka á okkar hérna. Vorum við ofar sem sagt? Já, við vorum, sem sagt, íslenska módeli virka svolítið þannig að samvera foreldra með ungmennum var að virka best. Já, já, já. Og
og það var það sem við vorum að gera vel. En nú hún dalað hjá. Nú hún aðeins dalað og þannig að við þurfum aðeins að minna okkur á það að forvarnir eru ekki sem að klárast bara. Nei, nei, það bara stöðugt verkefni. Já. Vera með krökkunum okkar, sína gott fordæmi. Eitthvað fleira sem hefur verið eitthvað dottið í hug? Þú varst að tala kannski mögulega eitthvað átak, eitthvað svona eitthvað sem bærin geti stigið inn í eitthvað? Eða? Já, það náttúrulega bara fræðsla í skóla, fræðsla fyrir foreldra og svo bara þessi umræða eins og við erum að taka það núna. Bara vekja athygli á þessu að þetta eiginlega vandamál og stund, við erum svolítið á sofnuverðinu og það eru foreldrarnir sem að þurfa að grípa inn í. Akkurat, og varst þú ekki líka að segja mér aðan að við hefum heimsmet í innflutningi á Nokko? Jú, svo segir innflýtjandi hjá Nokko og þetta sé heimsmet. Stoltir. Hvað gerðist? Er þetta einhverjir áhrifavaldar svona samfélagsmiðlana eða eru við bara svona genkeft fyrir þessum dósum? Ég held að þetta sé bara bæði. Þeir eru að markasetja þetta rosalega vel og eru að setja þetta inn í sinn markhóp. Ná til ungmennana. Já, þannig að hérna, það eru margir svona áhrifavaldar sem eru að drekka þetta, eru með þetta í höndunum meðan þau eru að tala og þau eru náttúrulega fyrirmyndir. Þannig að auðvitað ef ég vil vera eins og þessi áhrifavaldur að það drekki þetta. Og svo finnum maður líka að maður þarf minna að sofa, maður er meira vakandi og... Rosa eitthvað aktífur og hress. Já, þetta er athyglisvert. Nokko er ein tegund, svo er þetta bara svo margar tegundi líka þegar ekki, eða hvað? Er nokko kannski langstærst? Já, ég held að séu stærstir, en það er alveg fleiri tegundir. Þannig, þú sér það bara og ferð í verslanir, já, þetta er alveg heilu stæðunar. Þetta er ekki bara í hillum, þetta eru heilu stæðunar. Já, einmitt. Það þú sér líka hvernig þeir eru útbúnir, sko. Þeir eru skærum litum og þessi, þetta er höfða til ungmenna, sko. Og úlinga og barna eru nú verið. Og einhverja viðvörunum björnum ætti að hringja ef maður sér heilu stæðunar orkudrykkjum sem eru í skærum litum, fullur af sykri og koffíni, markasetti fyrir ung börn. Og svo eru þetta sko endalaus bragðategundir, það þarf að smakka allar bragðategundir. Þetta er svo spennandi. Já, svo kemur alltaf jóladrykkurinn til dæmis. Nú er það, já. Já, það var til fyrir jólin með jólabragði, það var epla og kanil. Og svo komum svona sumardrykkir og svona þetta er. Og svo eru komin náttúrulega íspinnar eða svona klakar. Ha, já, það. Já. Með sömu efnum frosin í. Frosin Nokko. Ég held að sé mikil afstæð til að vera vel vakandi sem foreldri og ef maður er að sinna börnum einhvern veginn að reyna að komast til skila, þetta er ekki alveg máli. Já, og lesa utan á það sem börnin er að drekka eða borða. Því að sko, matvælastofnunin gefur út að hámarskammtur fyrir barn er 2,5 milligram á kíló. Já, ef maður er sem sagt kannski 20 kíló, já, það reiknar maður þetta út. Já, þú reiknar það út sko að 50 kíló á barn, sem er þá kannski úlingur. Já. Má ekki drekka meira en 125 milligram á koffín á dag. Það er ekki eins og dós. Það er ekki ein dós, nei. Þetta er góður punktur. Þetta er gott að hafa eitthvað til að miða við. Já, og líka ef við hugsa um þetta sem hálfu lítur af kók er 65. Já. Þannig að maður það líka passa koffinni þar. Þannig að þetta er góður mælikvarði að, að fara alls ekki upp fyrir þetta. Aldeilis magna. Eitthvað fleira sem að, þetta er í huga væri gott að taka fram hér og nú? Eða þurfum við bara öll að taka saman höndum og reyna hjálpa krökkunum okkur að drekka meira vatn. Já, bara drekka meira vatn og fara fyrir að sofa. Fá sér morgumat, þá fær maður orku. Þetta er náttúrulega, þetta heitir orkudrykkur en það er engin orka í þessu eins og í næringar innihaldi. Nei. Þetta eru bara örfáar hitaeiningar og þetta er náttúrulega fullt af gervisykri. Þetta er bara brjálaslega vel hefnu sölubrella. Algjörlega. Takk kærlega fyrir komuna og vonandi tekst okkur einhvern veginn að draga úr þessari miklu orkudrykkja neyslu hérna á Akureyri og bara vandinu öllu. Já. Takk fyrir. Takk fyrir.